Дукха йиттина неӀ схьаелло олуш делахь а, мел еттарх ца хеза Польшин, Беларусин дозанехь Ӏадоьллучу Ӏуьйранна ца бевллачу денна махках буьйлучу нохчаша етта неӀ. Тахана схьахезачу хаамашца, 1000 сов стаг ву доза хадо некъаш лоьхуш, денна корта бетташ дозанхошка. Махкарчу Ӏедало шаьш кхеташ дац, уьш стенна уьдуш бу ялсаманера бохуш, ткъа Польшин куьйгалло Нохчийчохь тӀеман Ӏазап дац, маьрша баьлла мохк бу, цундела шаьш бакъо лур яц боху шайн дозанехула Европан пачхьалкхашка дехьабийла. Дуьненан политологаш чӀагӀдо, мигранташна доза доьхкуш, шайн низамийн гурашкахь Польша лелаш хилар. Тахана Европе, Польше схьаоьху нах шина декъе боькъу ас. Бу царлахь баккъал а шайн син кхерамаш а тийсина, хӀусамаш катоьхна дӀатийса тӀедоьжна мухӀажирш. Иштта бу социал-экономикан хьелаш бакъийна, эвсарчу дахаре сатуьйсуш махках буьйлурш. Юридикалле диллича, адамийн бакъонашкахула йолчу Европан конвенцин низамашца шолгӀачу декъана уггар хьалха тӀаьхьа а ца тоьттуш яла догӀу политикан тховкӀело. Иштта дӀахьедо Польшин гӀараваьллачу политолога Корейба Якуба. Муьлххачу пачхьалкхехь, нагахь санна цигахь тӀемаш белахь, я къоман башхалла юьхьар а эцна, адам балехь далош делахь, оцу мехкийн бахархошна мигрантийн статус ялар декхар ду, амма гуш ду Польшано тховкӀело ялар гӀуллакх дӀадахьа деш хилар. Польшин Брестан дозанехь дехьа болу некъаш лоьхучу мухӀажиршца кху аьхка дуьйна уьйраш латтош, шен ницкъ болчу барамехь гӀо а латтош схьаеанчех ю бакъонашларъярхо, белорусхо Лойко Наста. Маршо радионо хаьттира цуьнга, хӀун хьал ду тахана дозанехь, дукха буй цигахь нохчий аьлла. Ну, мы наблюдаем где-то 5000. Тхан зерашца 1000 сов стаг ву дозанал дехьавала сатуьйсуш. Гурхь хиллачул кӀезиг бу тахана. Амма де-дийне цӀерпошт тӀехь тӀеоьхурш 100-300 герга стаг ву. Коьртачу декъана хӀун бахьанаш дуьйцу нохчаша, шайн дай баьхна мохк дӀатаса шаьш декхаре деш аьлла хаьттира оха бакъонашларъярхочуьнга. Ну, самое, какие часто. Дукхахьолахь Ӏедалера хуьлу ницкъ бахьанехь, чӀирх уьдуш, шайн гергарчарна кхерамаш тийсина махках бовлуш бу царлахь. Хуьлу цаьрца цӀахь шайн гергарчара ницкъ бийраш, ишттачу хьолера зударий уьду шайн цӀийнан дех. Масех суна хууш бахьана ду политикан тховкӀело йоьхурш. Уьш махкарчу Ӏедало арабаьхна бу. Ӏедалхошна критика йинчарна тӀехь къизаллаш лелайо. Дукхахьолахь цхьана тайпа тукхамара нах хуьлу бовдурш, довлачу цӀенца, уьш тӀемалойн гергара нах я цаьрца уьйрашкахь хилла аьлла бехке бина нах бу. ТӀехьаьжна цхьа а тӀехь гуш таммагӀ доцуш, цӀена нах хуьлу уьш. Экономикан бахьанашца уьдурш цаьрца кӀезиг бу, суна ца гина ишттанаш. Цамгарш йолуш, дарба лоьхуш Европе кхача гӀертарш бу цаьрца, делахь церан дакъа кӀезиг ду. Низамашца догӀуш, Оьрсийчоьнан вахархочун Беларусин дозанна тӀехь ши бутт герга бен хан яккха бакъо яц. Нагахь Польшин доза хадо ка ца яллехь, я кхидӀа сатуьйсуш Брестехь ваха бакъо ца хилча, хӀун дан дуьсу те мухӀажиршна? Беларусин бакъонашларъярхочуьнга Лойко Насте хаьттира оха, иштта шина хин юкъахь висинчо шун пачхьалкхе тховкӀело йоьхуш меттиг хуьлий аьлла. Дело в том, что Беларусь николи не давала статус. Беларусино цкъа а ца елла статус оьрсийн мухӀажиршна, къаьсттина цаторйийла хилча бен ялуш а яц. Со ца теша Беларусино тховкӀело ялар кхераме хир дац аьлча, церан дахар кхерамна кӀел хир ду даим. Хууш ма-хиллара, Беларусин, Нохчийчоьнан куьйгалхошна юкъахь гергарлонаш ду. Есть небезпеки для них. Хьалхо немцойн зорбанаш даржийра Беларусино, Евроберто дийцарш дина, сацам тӀеэцна, Брестехь мухӀажиршна лерина ханна уьш дӀатарбеш цхьа могӀа каппаш яхка. Оцу мехалчу гӀуллакхна Евроберто 7 миллион евро ахча луш ду аьлла. Лойко Наста шеконехь ю оццул ахча Евроберто кхачор хиларх. Амма дукха хан яра и тайпа хӀусамаш мухӀажиршна хӀитто оьшу аьлла тӀе а тухуш. Ну, я уже бачила информацию, смежный комитет каже, что нужно 1,5 миллиона. Суна а гина зорбанашкахь информаци, амма дозанхойн комитето бахарехь, 1 миллион, ах миллион евро ду делларг. Ша берта кехат суна гина дац, амма и тайпа каппаш Беларусехь мухӀажиршна кхолла еза дуккха а хан ю. Миграцин низамаш талхийнарш полицехь хан латтош бу. Кхин луьра къепе йохийна хӀумаш ца девллехь а цаьргара. Пхи де-буьйсий хан йогӀучохь беттанашкахь сецабо уьш йийсарехь. МухӀажиршна леррина йолчу къевлинчу хӀусамашкахь дӀатарбийр бу кехаташца проблемаш еш а, масала, виза чекхъялларш я паспорт хан тӀехтелларш. Йиллинчу куьпахь латтор бу баккъал а тховкӀело езаш арабевлларш. Визового режима, некие вот такие речи. И открытые лагеря для тех, кто будет просить статус беженца. Ткъа баккъал а политикан тховкӀело оьшуш, де-дийне алсамбуьйлуш бу Нохчийчохь. Димаева Лиза, Маршо радио.